Non malom Sangita Tissopi pen On Teron angbong lakh 19 atangka kecho kachekoi seroi alam par-omphlu. Monit atum kedukdet arat aphan avi kachongsip asai akam keklem ke phere meme lapen lapuson abangphu pen ke chepahelosi akeme. Sangita Tissopi pherangke amei pen kapangdak ke On Teron aphan rat kachirung atangka lakh 19 pitanglo. Lapen neli mena ta lakh 2 lang kipidunthu pusi pherangke amei along pen pachethang phluplo. Bonta puthot niphai 29 Jakhongpo achiklo ningkan 2023 arni Diphu Press Club along On Teron pen pherangke amei kephaponthu lam klar kachepithu ke Sangita Tissopi neliphan lakh 19 atangka nangkipi puke lam ahok kali, lake neliphan pachorai pusi lam klar kachepipon. Tangte kedukdet asakuri kar-i thektik pen lakh 19 kachirung pen kipi atangka ke konatlo kibidamkok ke. Rat atum kamatha pen arjudun memelo. Laso atangka kachekoi seroi lok puma, chepaklang haihedet ke banghini chethak phunlo ma puta mathadun meme. Mate laso atangka department aphan tong pidamdetlo ma puta chinidam ta meme. Lasi Sangita Tissopi alam klar ta, tangka kipivek atum aning ingsamselang lapen On Teron pen lam klar kipi ta lakh 19 otlongle pu alamthe kephovek atum aning ingsam unvangvelang pusi cheroktok atum pen chethansai. Lasi kachekoi seroi redet ra kedukdet a-Karbi atum kachirung atangka chevoilapsi labangso alam aphuthak ingsam unpo pusi cheroktok atum pen chethanpon. News report, Karbi Anglong News Channel. Neliphan la korte atum an neliphan si kechokche pu neliphan nangsi nangkoi khetlo mati di. Labang ke lake On Teron aphan kipi abanglo. On Teron, On Teron aphan ko-an atangka kipi? On Teron aphan neli 35 jon candidate kipi hedi. Neli 35 jon pen candidate ke 19 lakhs an dolo no. 19 lakhs ke On Teron aphan nangpilo. Oh, doverlo, 19 lakhs an ke. Te la, ko-an ha 39 jon ha? Oh, 39 jon. 39 angbong pen mane aphan kepalonglo puson. Oh, do. 39 mane, sorry de, 35 an. 35. Oh. 35 angbong pen mane aphan kepalongpi dolo ma? Mane aphan kepalongpi mane la 19 lakhs pen hedi, neli dolo hedi. Neli do puvoiphit seta, neli September to December an ave la salary kelong. Laso dak ke office record ta ave neli, neli pen si cheponlo he. La 35 jon ke including pen nanglilo he? Oh, nelilo. Arjuna Tissopi pu do hedi. Kopi post lo ne? Master lo, Israel pu. La West Division lo. Master lo alongsi, inut alongsi 2 lakh, 2 lakh lo. 2 lakh tangka lo, alangli ba. Hang hedi, ko neli ta jitu kipi longvek ta. On Teron ke ahem konatlo? On Teron Rengkuli nathu. La, Rengkuli Hospital anung pu. Neli an ahem, neli dunlonglelang he. Ilo klem ke department alongsi klem ma? Department lo mane employee ta kali, mane ini lapu cherap dun ajat, ajat. Chini chethek hedi. So na jat. Neli lakh 2 lo neli ta kipi. Neli ahin pen ta, master chuchong pen ta. La, lakh 2 nam mahan lo pi nang? Neli On Teron aphansi pi. On Teron aphan pilo neli. La 19 lakhs ta On Teron aphansi pilo he, inutvet aphansi? Kalang lo. La jitu dulir along mane neli signature dokok to ho. Lahai non la kedamtang a-news along ta, tame paklanglo mati di. Lahai a-news along ke ta ahok lo. Neliphan la On Teron abang neliphan 7 lakh apoisa nangli jongjong nangchipi thekthe pusitame nangli monit collection ra, nangliphan permanent nangponpo palamlo. Neliphan nangchurung ajoine lo he. Neli abang ta. Neli ta master roll pen ke, master roll choklem chot pen ke to. Lapu jirpo jirpi aphan ta than pusitame ba, donra aphan sita than pusitame neli abang ta asapso kerap longponji pu ajoine si neli than nangkoklo he, jirpo jirpi aphan ta ba donra aphan pusitame alanglitum pusitame nangpidunlo. Ba jitu akon neli chethanlo je, neli keklemvek ta kali oi marli, ba ik atum pusita neli chethanlo. Neli le klemvek ta kali, neli pen mane, sar dolang. Lasi nanglitum nangchingki ta nangchingkidun ta chok. Ba ahem ba tame nang, mane arju pen le, mane, pini ta chok pu jalo, arju ahem arju pen le ilitum chingvai dam ta chok palam he. Amat, oh, lam ke nanglelo, palam lo candidate atum ta. Phone abang nangchingkidunpo to pulo. Phone abang alanglitum chingkilo. On Teron pen la jitu a-candidate atum hedi, phone abang chingki voilo. Ke Sangita aphan pinoi, ne office akam an ke neli klempo. Neli risk lo. Nangli bisas noi nelitum aphan. Palam lo on abang ta he. Hala candidate atum abang ta to. Jitu sir keklemvek abang jongsi lason nangthethanlo pute to. Bisas lo palam lahai neliphan ta. Lasi a-documents la tangka nangpiphit, nangpiphit, nangpilo. Anke nangpi pen ta neli hedi hem chibibe neli. Sekai si ta neli chibibe lahai atangka. Neli pidun phitphitlo neli. On Teron aphan, On Teron aphan kipi hedi. Ako, On Teron aphan kipi puta neli chetok ke chetok te hedi, sitame nangkethekdun long atum ke neli hem ta, neli pai mata dolo, ba nelitum hedi la SBI along, branch manager hedi, la sir mata dolo. Lake non witness ta dolo. Amen chini ma la branch manager? Branch manager ke la nelitum branch manager la he, Dipankar Patgari pu. La witness dolo lake. Ali nangthekdun longlo. Nangthekdun longlo lake. Ke hisap ajat konat ta amena ta nang hisap dun longlo. Lason ni ko-an lo tangka kipi? Laso ahut kipi lok si, lakh 6 lo. La On Teron aphan lo pi? Oh, lakh 6 lo laso kipi hedi. La 19 lakhs anta la On Teron aphan si pilo. Plus ponsi, la include pot esi, 19 lakhs anke lo neli tangka lok si 2 lakh lo he. Dolang ma lason poisa kipi abang dolang ma? Kaprek. Kaprek ke la-an abang ke avelo neli abang la-an avelo kipi long ke. Ya, kaprek atum kipi atum dolang ma nangli chinidun ateng ke? Neli chinidun ateng ke do pusi pu hedi, sitame amen abang la-an details chinidunde. Dulir along abang ke chetokdunlo. Teron abang si chetokdunnoi pu jalo, alang abang nangcheklangdunde. Komat Teron lo? La On Teron abang hedi. On Teron abang si chetokdunnoi pulo. Ako jitu hala candidate atum pen ta pachingki vekveklo. A-candidate atum pen ta pachingki vekveklo te. Lapu nangliphan mane lamthe si nangchingki longlo apot. Nangli nangcheklangdunde chok, sir pulo. Ba ik pulo hedi. Neliphan, Sangita Tissopi abang ke, neliphan 19 lakhs an apoisa On Teron abang pon longlo pusi neliphan nang akoi pilo. Sitame lake chobai. Athe neliphan 19 lakhs an ke neli enlongle. 19 lakhs an apoisa jongsi enlong putangte lake neliphan chobai binong lake. Apotsi neli enlongle. Lasi neli Kenangsot abirta, non amat Karbi Anglong News Channel along akimi pherangke nangji. Diphu, Bokajan, Duarbagori, Dongka, Vothatlangso, Hamren, Khanduli Border, Umlangpher, Umpanai, Dongmukak. Humri iknon Thare Gulap Sing Enghi, Technical and Editor, Karbi Anglong News Channel, mobile number 6002512305. Ingdeng kethom Langkung Ronghang lapen Thangpi Terangpi amen pen Tarabasa Football Champion Trophy kepangchengpon. Pathu anat isi kenangsot, pathu penta okpran me-i lapen mesen mesen voreng avarsai ta longpon-i. Pini niphai 29 Jakhong achiklo ningkan 2023 arni Tarabasa Sport Association pen ingdeng kethom karlitang Langkung Ronghang lapen Thangpi Terangpi amen pen football kapathu pangchengpon. Bangso pathu along kachepho lake Thong Nokbe lapen ove kimi atum angbongsi chephoponlo. Pupu pathu chitingpiksi Thong Nokbe atum abang goal phli an ove kimi atum aphan pipon lapen ove kimi atum abang goal isi ansi chipidun chotlo. Thong Nokbe atumsi chepahaipondetlo. Bangso pathu along aluhi aman pen kachetongdun MLA achor Sabina Teronpi lapen Phuloni Town Committee Chairman Moja Sing Ronghang lapen prekjam atum chetongdunsi pathu ardi pidun. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. Kadokave la pherangke atum aphan an sitame neli pen kardom pajirlo, kardom. Pini, ningkan isi pen, bangso Phuloni homosti along, aningkan rang aningkan isi pen, bor kapathu do. Laso kepathu abang pini la nelitum, mohila atum aphansi, mane, laso nangkepangthu toi, amatsi nelitum pini la mohila do-an pen, nangkelangdun aphan, kangpu aphan vanglo. Lapen labangso, kepathu kerem kehai abang ke lake, dopo sita, pini lasi, pini ketheklong kakhela atum pusitame arta ta kom thek haklang lapuson si do. Si Sitame alangtum aphan nelitum la Motila atum pen vangsi la Phuloni homosti player atum aphan sitame angsong kepatun thek ma Assam angkang ma national pu sitame kedun thekji aphan sitame nelitum ahirjume nangkepidun lapen kardom nangkapajirdun lapen mane nangkangkudun. Lasi lamthe abang ke lapu anchot lo, lapu ansi lamthe rip rip chek. Ni mama atera.